Nyob zoo ib tsoom phooj ywg na, hnub no ces peb mus thaij kuv zaj nkauj na yom. Peb mus thaij kuv zaj nkauj ces peb yuav coj los sib tw no ces hnub no ces peb mus na. Nej ib tsoom phooj ywg nej mus txhawb nqa rau kuv zaj nkauj na yom. Nej cov phooj ywg los nej ho pab txhawb nqa kuv zaj nkauj na. Txawm tias kuv hu tsis tau zoo los nej tsoom phooj ywg nej mus txhawb nqa na yom. Tsoom phooj ywg na, peb tuaj thaij kiag rau ntawm tsev. No ib tug me koob ho ib tug txiv. Lawv tej dej tus ntxhais mob na. Ntawm no yog qhov nyuag kaum txhiab kaum txhiab. Peb tus nkauj nyab thiab ntxhais ntsuab. Muab kaws rau ib tug ev. Muab cov tso kawg, muab cov tso kawg no mas. Txawj no, txawj nce rau. Kuv lub hu ua Tsheej Muas ne. Peb ua txawv txawv kawg xwb, muaj ib co poj niam tso lub tshau thiab nkaub nqa vais coj mus nam tau yawm txwv xwb. Tso tag na. Quay lawm, paub lawm. Txhob tuav txhob pab ne. Nruab yeej tag rau meb ces, nruab yeej ces meb tsis kam txais meb. Yog yuav leej twg ces tshoob kos yeej qhib lus tos, tab yuav niag nkaub pluag nkaub txom nyem koj ces hais tseeb kiag tias vaj tsev tsis muaj nyob li ko, ib tug ntxhais yeej tsis thiaj kam li na no ces, ib me ntsis ces ob tug lus quaj quaj thov meb ces, tas yog yuav tag tag ces muab ib yam kws sau ib teg nqi cia li cuag ib tug ntxhais tuag tsis muaj ntxa xwb os ne. Yog peb. Tau lus kiag. Ib ob peb. No hais rau neb niam txiv thiab tug nkaus li tias tus tub Nkaub los nws ho tuaj ntshaw raug neb tus ntxhais thiab. Tsam no ces tuaj nruab tig ze rau neb ob tug ua niam ua txiv, siab ntev txais kab yeeb lauj. Tau mas. Koj txhob txais koj, twb yeej kuv tsis theem theem na. Yog yuav tus twg ces kuv tus li, tab sis koj lub npe. Kuv tus yawm, tus dab tsi kuv tus muab qi lub npe txawv yom. Nkaj Tswv los Nkaj Riam coj phem. Quay rau na. Tau mas no thiab, txais thiab. Hais no rau koj xwb mas tsis yog hais rau nej cov, tab sis hais ncaj qha rau, hais ncaj qha tias yuav leej twg ces kuv kev tshoob kev kos ces qhib lus tos na, tab sis yuav tus nkaub pluag ko ces no tsoom phooj ywg na, yuav tau kuv zaj nkauj. Nej kab yeej tsis txais na, nej coj rov qab mus tsev xwb ntag, ho tseg tus ntxhais rau nyob xwb ntag. Ib ob peb. Ces hais no rau nej ua niam ua txiv thiab, cuag li tias tsam no ces peb tus tub Nkaub los ho ntshaw raug neb tus ntxhais thiab, peb tuaj no ces yuav tuaj tig nruab tig ze rau neb ua niam ua txiv no siab ntev txais kab yeeb lauj. Tej yeeb no tsis txais txais. Txhob muaj lus dag koj. Lus koj zib xwb. Ib ob peb. Tej yeeb no tsis txais, tsis nqhis tej yeeb no. Yog tias tig txheeb tig ze mus ua tshoob ua kos yog ua nrog lwm tus ces wb ua niam ua txiv wb txais kab yeeb no kiag tab sis yog ua nrog niag nkauj pluag ntawd xwb ces wb yeej tsis txais tej nyuag yeeb tsis txais lub tshoob lub kos li ntawd na. Hais rau koj ua tus coj tuaj paub li ntawd. Ua li ntag. Ua cas koj tsis siab ntev no koj tseem ua li ntag no. Tseem kuaj ib los, tseem kuaj ib los. Ib ob peb. Thov koj txiv siab niaj siab ntev thiab lauj, tsam no ces zoo tsis zoo los lawv ob tug hluas ob tug twb lees ntshaw rau ib tug, ob tug twb mus. Yog hais tias ua fwm ntau lawm os. Xav tiag tiag na. Mas na, ib ob peb. Thov thiab mas thov thiab, qhov no ces yeej yog ib yam koj hais ua tsheb ua luaj li. Ib ob peb. Thov thiab mas thov neb ua niam txiv thiab, txawm tias tsis nyuam siab los leej txhua lub sij hawm li hab ne. Yog thov rau neb ua niam ua txiv thiab lauj, txawm tias neb tsis nyuam siab los thov nyuam qis thiab, tsis nyuam qis los ho nyuam siab thiab, txawm tias tsis saib rau tub nkauj los ho saib rau peb cov ua niam ua txiv ua neej ua tsav thiab, ho txhob xav cas ho txais kab yeeb, ho qhib tshoob qhib kos rau peb lauj. Los lawm, koj niam txais. Tuaj nrog kuj pum ua yawm. Kuv kawm pum tsawm xwb. Mus nqa nyob tom qhov cub. Tej ntxhais no, tej ntxhais no. Puas los xus nws xam li ib lub pov hauv kawg os. Ib tug ntxhais na. Pom peb tej ntxhais tau cov pawg lug cov kub. Ib yuam tes no. Ib ob peb. Koj hais tas tsis qhib, tsis txais, tsis qhib. Li koj tias koj rov qab nqa kab yeeb cev rau niam tij no mas. Li ntawd mas. Ho twb tsis tau cev yeeb rau cia maj cev. Muaj tsheb ua li. Ib ob peb. Siab ntev mas txiv, tsis kam li, yog lwm tus ces tau tab sis yog nkauj hluas ntawd xwb ces wb ua niam txiv wb yuav tsis txais li ntawd na. Ua ces koj niam siab ntev lauj. Txawm tias koj yug muab muab koj lub plab los txais kab niam yeeb. Es koj tsis, koj cia li hais xwb, koj tsis ua koj hais koj. Cov na. Koj yug lub npe los. Ib ob peb. Ib ob peb. Ces nej niam txiv siab ntev los. Tsis txais, hais rau tau tus coj yeej tsis txais li ntawd na, yog tias yuav lwm tus ces tau, yog yuav Nkaub Pluag xwb ces wb yeej tsis kam li ntawd na. Siab ntev mas, yam li hais os, txawm tias tsis saib rau tub Nkaub lawm los saib rau peb cov ua txiv txiv ntxawm thiab ho pab qhib tshoob qhib kos rau. Tsis txais na, tsis txais tsis tau na. Yog ces koj niam siab ntev txais kab yeeb. Tsis mos. Ces ib ncig rau koj, koj cev tawm xwb mos. Qhib nej kab yeeb koj dhau los. Kuv qhib nej kab yeeb koj heev los. Kuv mam qhib thiab. Yuav qhov lus los. Yuav ntag. Ib ob peb. Koj niam siab ntev txais kab yeeb no. Kuv yeej tsis kam li os. Niag Nkaub Pluag ntawd txom nyem tag mus ntawd yuav coj kuv tus ntxhais noj quav yog koj tig li koj lawm. Koj saib zoo mas koj saib los koj luag mos, ntxaj luag mos. Tsis muaj qhov ntxhw koob koob li. Ib ob peb. Ces koj niam siab ntev. Ob. Koj hais koj mog. Ua tsis tau li. Ib ob peb. Koj niam. Koj niam ntag quav. Koj hais koj xwb los ces yuav tshav lawv tej puj thiab mas. Muab los kuv ua tus cev yeeb li. Koj niam. Nyob no ua tus tsawm cev yeeb. Koj niam. Muab kuv cev yeeb koj nyob no. Ces kuv cev os. Ces kuv cev. Kuv cev twb tub tag los lawv quaj zuj. Peb. Kuv yeej tsis kam yuav li os. Nkauj es lub npe cas nyuaj nyuaj tus hais nkauj. Nkauj xwb na. Nkauj Pluag. Nkauj siab dhau, tsis ua cas. Tsis ua cas na. Ib ob peb. Kuv tsis kam li os, kuv tus ntxhais no kuv yug muab kuv plab, kuv muaj nyiaj muaj txiaj kuv pub zoo rau noj pub hnav zoo ntag na. Mus hauv vas dej, mus hauv vas dej. Qhov kiag nej tab cawv. Kuv yeej tsis yuav li os. Koj twb tsis luag ne. Yuav mas, yuav mas. Tsis tshua tsaam nkaus rov qab ho yeeb no kim kim thiab. Tsis txais tais tej yeeb koj no xwb. Ib ob peb. Kuv yeej tsis txais li os, tej yeeb ko nej coj mus ntua tom tej os, kuv tus ntxhais no kuv yug muab kuv plab, kuv muab noj rau nav zoo nav zoo los hos. Ua li mos. Kuv pub noj zoo rau nav zoo. Pub noj zoo nav zoo xwb hos. Nkauj Pluag txom nyem thaum ntawd coj kuv tus ntxhais mus, pw qab zib qab cag los twb tsis muaj lub tsev. Ua li xwb mos. Kuv yeej tsis txais li os, kuv tus ntxhais no kuv pub noj no zoo nav zoo xwb na. Nej coj mus ib lub tsev nej twb tsis muaj nyob, dab tsi nej tsis muab rau noj, nej muab dab tsi rau noj, kuv yeej tsis yuav li os. Nej cia li coj rov qab mus coj kuv tus ntxhais rov qab tuaj xwb na, kuv yeej tsis txaus siab rau nej na. Tus ntxhais twb nyob no es tseem tsis tuaj, tseem coj tuaj yog. Qhov hais lus tas xwb, txiav kiag xwb, txog qhov ntawd ne. Tus ua pem ua tu siab nkaus xwb. Nws meej siab tu siab no. Zoo qhov no yog. Txhos caug ncas kuv pem li ntag hos. Koj quaj ib nkaub tom no, quaj ib nkaub tom no, txug peb koj mam rov qab, tuaj ntawd quaj ib nkaub koj mam rov qab tuaj pem no quaj ib nkaub hab no ne. Txhua cov mas txhua cov ua mas. Txhua cov puas tab tau txhua cov ne. Pha tab yuav qhov kws hais lus ntag. Ib ob peb. Nkaus ces tseem sawv tsees. Hais tias txhua cov tij mog. Thov li, yus txom txom nyem yus tuaj thov no ne. No kuv tij hais, li no kom tu siab tshaj plaws ntag. Koj mus thov txiv ho mim thov niam. Yeej tsis hais lus yog cov no, lam deb deb xwb puas yog? Li koj mus ne. Cia li mus noj txog pem cia li txhos caug thov nkawd xwb, mus no. Tsis, kuv nug kuv has, ntawm koj pem tsis deb npaum twg na. Txawm nyob ces yog zaum noj ntag ho. Lub no ntsis poob tag tag lawm. Ib ob peb. Koj sawv daws, sawv daws los. Rov qab lug, rov qab lug ntawd los, zaj, koj nyob lub hauv chaw los. Zaj, koj pais lub hauv chaw xwb. Yuav phau loj no neb tseem yuav phau loj. Txhua chaw, txhua chaw, tub, koj tuaj ces tsom teeb tub. Maiv. Ua quaj los. Quaj mim quaj yuav quaj tawv quaj ncov quaj nyias no. Tsis tau sib yuav lawm, kab tus koj mus tsev tej tsis tau sib yuav no ho. Tub tsis yog quaj ne, koj tuav koj no tsom, tsom ze txiv ntxawm koj lub ntsej muag ne. Tsom los ntawm koj nas rau qhov sab pem. Kuv tias qhov no qhov tseem ceeb tag hauv. Tsom tib tib ntawm koj nas mus li rau koj pum txiv ntxawm koj lub ntsej muag tshab tshab. Muab lub khob cia mus. Muab tuaj rau tes rov qab muab haus ne. Ib ob peb. Tsis tau thov txim, tsis tau thov txim. Tuaj tsis yog thov txim los tsis tau thov. Twb yuav poob. Tsis tau thov, koj tus ntsej muag pluag koj. Tsom li na tub. Kuv leej, nyab Looj ib txav ntawm koj. Tsis tas thov yeej tsis kam li. Ib ob peb. Tus nyuj ob los. Ob kho siab nrog peb. Twm ni. Peb tsis ua mas tsis quaj li, peb ua hlo mas quaj tas. Yus lub qhov muag txooj mus deb lub ne. Koj hais no koj tias, txiv txawm tias, thov nej txawm tias tam sim no kuv txom txom nyem kuv pluag pluag los nyuj ntsuav tsis tuag, muaj ib lub nyuj ntsuav yuav loj tiav pw. Yog kuv txoj sia tsis tu ces kuv yuav tsis pub Nkauj Mim, neb tus ntxhais Nkauj Mim txom nyem li os, koj hais li no na. Hais li phim koj zaj nkauj na. Koj nco koj zaj nkauj hais li cas koj hais li ntawd na. Tsis nco hais qhov koj ces tias kuv txawm kuv nim no kuv txom txom nyem no kuv cog lus rau neb tias kuv lub Nkauj Mim kuv tsis pub nws txom nyem. Yuav tsum hais lub li ntawd, nyuj ntsuav tsis tuag, nyuj ntsuav twb loj tiav pw, Yog kuv tsis tua ces tsis nyuaj li, yog tuaj thov zaj nkauj. Yog kuv tsis tua ces kuv yeej tsis pub neb tus ntxhais txom nyem li. Mas na, mas ua ko mas ua zoo kuv lo hlo na. Tam sim no. Mas na, ib ob peb. Kuv thov niam neb, niam thov neb. Kuv txiv thov neb. Tsis tas los tuav tej tus neeg no tes koj txiv yeej tsis kam li os, peb kawg ntsho lawv luaj li na. Tsis los thov thov. Neb sib ntshaw hwv lawm ces tsis thov thov. Neb yuav Es nkawd twb tsis tau yuav cas. Kom kuv pais los koj cia hais xwb na, qhov no na ua nrau nkauj xwb tsis ua movie na. Neb tseem yuav xav txog caug ib hnub lawm. Kuv pais los xwb koj cia hais xwb os. Txawm tias kuv txom txom nyem los nyob tuag ces muaj ib hnub. Neb quaj quaj, koj hais ib yam li kuv niam hais. Neb quaj quaj, txawm tias kuv txom txom nyem los nyuj ntsuag tsis tuag muaj ib hnub, nyuj ntsuag loj tiav pw, tub ntsuag tsis tuag tub ntsuag yuav sawv los coj nom coj tswv. Tsis nyuaj, yog tuaj thuam zaj nkauj, yog hais kiag ib yam zaj nkauj. Tsis tuag, nyuj ntsuag tsis tuag, nyuj ntsuag yeej ciaj xeev txwj xeev nkaus. Xeev txwj xeev laus.